Tere tulemast Aire klubisse, korral siis Tartu Ülikooli Delta keskuses. Mul on rõõm näha, et tõesti teid on palju kohale tulnud. Ja ma annan sõna nüüd, mul on au anda sõna siis meie Tartu Ülikooli rektorile Toomas Assarile. Siis annab meie avasõnad. Aitäh! Aitäh kõigepealt ja mul kindlasti rektorina ei ole muud öelda kui kõigepealt, et tere tulemast Deltasse ja ühtlasi tere tulemast Tartusse. Juba väga tõhugus vestlus juba, et kõik ei ole siin siiski käinud veel, kuigi võiks. Ja omalt poolt, enne kui ma siin meie kohalikke Delta inimesi tänama hakkan, et nad tänast üritust korraldavad, et eks seal on mitmeid aspekte, et miks Aire oluline on ja kuidas ta on senimaani toiminud, et meil on Eestil on päris ambitsioonikad eesmärgid võetud, et meie tööjõu tootlikkus peaks drastiliselt kasvama, et väikese sellise skepsisega on võetud meil terve rida igasuguseid strateegilisi eesmärke. Üks nendest on, et tööjõu tootlikkus aastaks 2035, et see peaks olema Euroopa Liidu omast kusagil 110%. Mina ei tea, mis me 22. aasta lõpuks oleme, aga 21. aastal oli 86, natuke peale sinna. Ja isegi, et see on märkimisväärselt on kasvanud, tööjõuvõime tulemuslikult on kasvanud, aga seal on, fakt on see, et selleks, et isegi selle 100-ni, rääkimata 110-ni jõuda, et see on päris tõsine eesmärk. Ja kuidas seda saavutada, ma ei oska ka öelda, mis see päris võluvits on, aga fakt on see, et Aire panus saab ilmselt olema Eesti kontekstis märkimisväärne. Nii et vaadates, mida Aire suudab pakkuda ettevõtetele, et mida me praegu oleme sunnitud konstateerima on see, et kui me tahame teadusarendus saada erasektorist 2%, et liikumine on arvestatav selles suunas, aga kaugel sellest, et me oleme kindlad, et me saame näiteks jälle, et kes 2035. või varasemaks, et me sinna kindlasti jõuame. Ja ses osas on Aire roll, et me sinna jõuaks, kindlasti saab olema suur. Et kui meil on praegu kogu sellest panusest, mida erasektor suudab panna, et on ju ettevõtete arv on, ma ei tea, 30 natukene peale, kes annavad suure osa, 3/4 sellest eeldatavast ja oodatavast 2%, et siis kõik ülejäänud on ju tegelikult kasutamata. Ja taas, et siis need ootused Airele, et kaasa tõmmata mitte ainult suurettevõtete, kellel on tõenäoliselt on finantsvõimekus ja võib-olla ka laiem võimekus, et see peab jõudma keskmiste ja väikeste ettevõtetele ja siin on seesama kõik, mis puudutab nii tehisintellekti kui siis robootikat, et valdkonnad, mis arenevad niivõrd kiiresti praegu. Ma just siin kolleegidele mainisin, eelmisel nädalal oli Science Business suur võrgustiku miiting, kus ma olin tervisepaneelis, et selle taustal teades, et missugune on terviseandmete kasutamine praegu koroonafoonil, et mida on võimaldanud suurandmete analüüs praegu teha, et see kõik, see nihe ei ole mitte ainult rääkinud tervisesektorist, tööstuses, igal pool, see on globaalselt. Ja need muutused on sedavõrd kiired, et jutt ei ole enam mingitest aastatest, vaid tõenäoliselt suisa kuudest, et asjad lähevad nii sedavõrd kiiresti edasi. Ja Delta keskuses olles, et ma arvan, et siin on tippteadust küll, mis Arvutiteaduste Instituudi poolt ilmselt on pakkuda ja näidata. Ja ma usun, et kui see päeva siin ära või õhtupooliku ära veedate, et siis ehk leiate midagi sellest keskkonnast, mis oleks teid kaasavalt esiteks ja muidugi ootaksime, et ka siia tagasi tulete. See kompetents, mis ülikoolidel on, kes on ka Aire projektis seotud siin, et kindlasti seda ollakse valmis lahkesti jagama. See, ma arvan, et on sisuline, on mõistlik enne kui suuremate investeeringute peale minna, et siis on mõistlik enne piloteerida, et missugune see küpsusaste on see realiseeritav, on see võimalik, on see tehtav ja seda ma usun, et siis kõige Aire osapooled ka siis suudavad teile pakkuda. Nii et ma tänan
ülikooli poolt nii arvutiteaduste instituuti kui tehnoloogia instituudi inimesi, et kes tegelikult on nii korraldamise, ruumide, laborite kasutamise, nende ettekannete kooslustega seotud olnud, et suur tänu ja tere tulemast siis Deltasse teile kõikidele. Aga jätkame siis meie paneeliga, nii et Toomas moderaatorina palun ja tutvustad ennast ise, ütleb paar sõna ja ma tutvustan ka meelega ise, aga ma tooks välja ennem paar täiendussõna, et kui eesmärk on jõuda 110%-ni lisandväärtuses ja tootlikkuses, siis selleks on, mina olen aru saanud suures pildis 2 võtit. Üks on lisandväärtuse kasvatamine, ehk liigutakse ahelas edasi, kus tehakse kas rohkem oma toodangut või oma olemasolevale allhankele pakutakse lisandväärtust juurde või siis automatiseerimise ja tehisintelligentsi kasutuselevõtuga. Selles viimases on Eestis väga tugev negatiivne trend, muu maailm läheb väga suures mahus eest ära ja kui vaadata robotite arvu 10 000 elanikkonna peale, siis tuleb nutt peale, kui päris aus olla. Ja see on see koht, kus ma loodan, et Aire suudab Eesti töötleva tööstusele väga suures abis ja kiirelt kasuks tulla. Aga natukene ka endast. Ma olen inseneri tüüpi inimene, loonud siukse pisikese ettevõtte nagu Venten. Meie aitab Eesti töötlevat tööstust valdkonnas, tuues neile siis seadmeid, aidates tööprotsesse efektiivistada erinevate tarkvarade või lõiketööristadega. Isegi majasiseselt välja töötatud äpp selleks, mitte jätta lihtsalt osa nii-öelda sõnaks, vaid näidata seda väärtust maksimaalselt eurodes. Ja täna tööstusest kõige ägedam võit on olnud 8 tundi panust ja 200 000 eurot kokkuhoidu, mis näitab seda, et meil tööstusel on veel natuke arenguruumi. Aga siis ma kutsuks siia ka 3 panelisti, Merilini Madise Keeskanist ja Janari Klaarhome'ist. Julgelt nii-öelda tulla võtta istet. Ja ühe esimese asjana ma tegelikult palukski, et igaüks räägiks natukene põgusalt endast ja oma ettevõttest või ettevõttest, keda ta siin täna esindab. Et ka ülejäänud kuulajaskond. Alustame Merilinist. Tere, mina olen Merilin ja olen ABB AS-is siis Baltikumi personalijuht. Katan siis Eesti, Läti, Leedu siis kogu personalistrateegiat, mis puudutab siis meie inimesi. Kokku on meil hetkel üle 1100 inimese siis 3 riigi peale. Ja põhiliselt siis sellised tootmisvaldkonnad on meil siis sagedusmuundurid, mootorid, generaatorid ja siis ka sellised elektrikappide monteerimine, kokkupanek ja siis selle sisu nii-öelda kokkupanek siis nende elektrikappide jaoks. Ütleme siis võib-olla laias laastus osa natukene on meil ka robootikat, on tööstusautomaatikat, millega siis nii-öelda meil inimesed ettevõttes tegelevad. Ja ABB-s olen olnud 7 aastat ja antud rollis siis nüüd siis pool aastat. Aitäh. Janar? Tervist. Klaarhome'i asutaja ja tegevjuht. Meie toodame aknaid uksi siinsamas Raadimäe otsas ja müüme neid täna Skandinaaviasse, peamiselt siis Taani, Rootsi, Norra ja näpuotsaga UK-sse. See, mis teeb Klaarhome'i siis nagu tööstusmõttes natuke unikaalsemaks, on see, et me müüme oma tooteid ainult eraklientidele ja me müüme neid ainult ise. Meil pole mitte ühtegi müügijuhti ja me müüme neid läbi e-platvormi, mille me oleme siis enda majja ise ehitanud. Ehk siis tahame siis selle väärtusahela kõige tagumises otsas olla, mitte kuskil keskel ega alguses, vaid kõige lähemal kliendile.
ja suures pildis Klar Home brändi nime muutus umbes aasta aega tagasi. See tähendab seda, et kuna täna on aknad uksed ja me nimetame seda, mida me teeme renoveerimisele suunatud tegevuseks, siis sinna lisanduvad kaubagrupid ja riigid lähiajal. Küsiks sulle vahele, et kas brändi muudatus aitas täna tulemustele kaasa? Ei veel. Aga selle on natuke pikem lugu. Me olime Taanile orienteeritud. Meie nimi oli Klar Windwear, mida enamus eestlased ei ole üldse suutelised hääldama. Ja miks me alustasime Taanist on põhjus see, et tegelikult on kõik otsused meie majas seotud ainult dataga. Me oleme siis nagu andmetele põhinev ettevõte, mis teeb oma otsuseid ainult numbritele tuginedes, mitte emotsioonidele. Ehk siis see, kuidas me riikidesse läheme, on väga selgelt seotud ainult puhtalt sellega, kui mitu inimest ehk siis ostab ja kui meelne või lembene kogu see maa nagu e-kommertsi suhtes on. Taani on nagu per capita täna Euroopa juhtriik, Rootsi lähedal, ehk siis selline Skandinaavia mudel. UK-s me oleme ka mõni aasta olnud, seal veel sellist head minekut ei ole, ehk see on siis see lugu. Ja Klar Home on pigem siis lähemal sellele loogikale, et inimesel tekiks nagu arusaam nagu juba nimele tuginedes, et mis me teeme. See Windwear oli hästi taanipärane, et ta on siis tegelikult nagu aken taani keeles. Kõige lihtsam aru saada IKEA, ehk sul on üks bränd ja seal kõik all toimub globaalselt. See ei ole nüüd võrdlus, et me tahaksime IKEA-ks järgmine kohe seal assotsiatsioone loome. Mina olen Madis, ettevõttes G-Scan, üks G-Scani asutajatest kokku on 6. Juhatuse liige ja siis mu rolliks on teadusarendusjuht. Ettevõtte rajati 18. aastal. Arendame läbivalgustustehnoloogiat. Algseks turuks oli meil siiamaani tollid, piirid, kõik siis avalikud territooriumid või ruumid, kus on vaja siis tuvastada ka siis keelatuid asju ja siis läbi valgustatavateks kehadeks võivad olla alates siis kirjadest, käsipostist, pakkidest kuni autodeni, konteineriteni välja. Eelmise aastal võtsime veel ühe turuma juurde. Selleks on siis tsiviil infrastruktuuri objektid, sillad, sillakonstruktsioonide sisukorra hindamine. Ja nüüd ma siis nimetaks ära ka, et millel siis see tehnoloogia baseerub. Kasutame ära juba atmosfääris eksisteerivat looduslikku kõrgenergeetilist kiirgust. Me ise kiirgust ei loo, me ainult siis loome, ehitame detektorsüsteeme, millega saaks siis seda kinni püüda ja seda siis ära kasutada nimetatud asjade uurimisel. Kuskilt lugesin huvitavat fakti, et suudad isegi tuvastada objekte 400 mm paksusest seinast nii-öelda läbi, mis on päris impressive. Jaa, aga on küll, kui me võrdleme seda röntgentehnoloogia mõõtühikutelt. Ma siis natuke räägin lähemalt sellest kiirgusest, et põhiline siis kiirgus, mida maapinnal peame enam on müüon on elektroni sarnane elementaarosakene. Ta on ebastabiilne, et ta eksisteerib ainult 2 mikrosekundit. See on piisavalt pikk aeg, et saada teda siis kasutada nagu kasulikult. Tema energia ja käitumine siis füüsikaliselt kehades on selline, et temaga uuritakse püramiide. Püramiidid olid esimene asi, kus leidis siis selle kasutamine rakendust. Ja tänapäeval kasutatakse ka vulkaanide siis seisukorra uurimiseks. Ehk siis kilomeeter pinnast kivimit ei ole probleem, seega see 40 sentimeetrit terrasse on 10. Meil on siin aastast 2020 alates üks kriis teise kriisi järgi.
see kriis sai alguse suuremalt nii-öelda koroonast ja sealt edasi on tulnud neid kobarkriise juurde. Küsiks niipidi, et kui palju on täna suutnud ettevõtte nende erinevate kobarkriisidega hakkama saada ning kui palju on strateegilisi eesmärke pidanud nii-öelda muutma. Ja võib-olla esimesena küsiks seda Merilini käest. Me räägime koroonast alustamisest kõige esimesest, et loomulikult tootmises oli see meil päris suur väljakutse, et kuidas me hoiame tootmist käigus. Et meil ei tekiks suuri haiguspuhanguid, me ei peaks tootmist kinni panema üldse, sest paljudes ABB tehastes teistes riikides seda juhtus. Et siis me nii-öelda oma kriisitiimiga pidimegi kaardistama, millised inimesed, mis hetkel, kus tohivad kokku puutuda, millised inimesed millal käivad söömas, kõik hajutasime oma sööklas kõik ära, et jumala pärast vältida selliseid kokkupuuted, et me ei peaks kartma, et meie kliendid ei saaks meie nagu toodangut kätte, kontor saadeti kõik minema koju ja nii see siis nagu käiski, need paras selline sektorite majandus käis tootmises, et kes kus nagu võis olla, nii et see andis sellise hästi hea sellise kriisi haldamise nagu ettevalmistuse nagu järgnevaks, sest et tuli siis juba kogu siis nii-öelda energiakriis, mis me praegu ka Ukrainas nagu valitseb, kuidas see kõik hakkas mõjutama, järsku polnud enam meil nii-öelda juppe, millega toota. Kõik siis tarneahel venis pikaks, kuidas sa jälle nagu klientidega suhteid hoiad, mismoodi sa oma toodangut üleval pead, kuidas sa töötajaid jaotad ja garanteerid igavesed tarneajad. Ja loomulikult, kui energiahinnad hakkasid üles minema, siis jällegi, mismoodi sa ettevõtted üleval hoiad, sest kulud läksid meeletult suureks ja pidime ka tõsiselt nagu läbi mõtlema olukordi, et kus me leiame kokku hoida, kuidas me nagu väldime seda, et tulevad potentsiaalsed elektrikatkestused järsku, milles ka vahepeal meedias oli juttu ja ähvardati, et meil tulevad elektrikatkestused, kohe jälle kriisitiimid, mismoodi garanteerime, kes mida teeb, kus on varugeneraatorid, et kogu aeg nagu läbi mõelda kriisitiimidega, et mida me teeme, kuidas garanteerime, kuidas tagame klientide rahulolu ja toodangu nii-öelda väljamineku siis meie tehasest ja selle, et inimestel on töökoht, kuhu nagu tulla. Nüüd iga asi õpetab, iga asi jälle valmistab ette järgmiseks, ma loodan, et järgmis midagi uut ei tule, et teistsugust, milleks peab jälle uuesti ümber õppima või ümber kohanema, et võiks olla mingisugune maharahunemise aeg mõnda aega, aga eks elu näitab nii, et iga asi õpetab ja kogemusi saab kogu aeg järgnevateks üle võtta. No versus ABB, eks ju, siis kõik said aru, et inimesed istusid kodus, pidžaamad seljas, aga raha tuli kontole. Ja siis kõik said sellest ka kohe aru, et kui füüsiliselt kokku ei saada, siis e-pood muutub unikaalseks ühiskonna nähtuseks, eks ju. Igas elemendis, Bolt, Food ja nii edasi, mis siit on tekkinud ja Volt ja nii edasi. Ehk siis meil ei olnud aega sellega tegeleda. Sest et meie nõudlus ületas umbes 3-kordselt meie võimekuse. Me kasvasime eelmisel 3 aastal iga aasta 100% tööstusettevõttes. Ehk siis me tegelesime ainult, kuidas ma ütlen, positiivsete probleemidega. Et meil ei olnud mingeid muid kavasid. Et meie kava oli ainult see, et kuidas seda kasvu võimalikult kiiresti katta. Me saime aru, et see COVID saab mööda. Mulle ei olnud küll nagu elu sees ettevõtte juhina nagu ebausku sellesse, et see on lahendamatu probleem. Ma alati arvasin, et tegelikult lõpeb veel parem ära. Siis me saime aru ka sellest, et see muudab ka meie, selles mõttes kogu ettevõtte ülesehitust, aga see, millega me tegelesime, oli ainus asi, mis me saime aru, et mida Merilin ka mainis, oli tegelikult tarneahel. Tarneahelad läksid ikka täitsa katki. Aga ma ei tea, kui palju seda tarkust meil siis mingitest eelnevatest elukogemustest kõigil on. Ühesõnaga, Klar on ehitatud inimeste poolt, kes on varem teinud suuri asju. Eesti mõttes, et see, kust mina tulen, see ettevõte teeb täna 100 miljonit käivet on ja see, kus meie tarneahel tuleb, see tuli ka kuskil 30-40. Ühesõnaga, meil oli mingisugune tunnetus, et midagi peab tegema natuke teistmoodi, mitte huupi nagu igale poole jooksma. Ehk siis
me nägime, et meie konkurentidel olid need mured ja ma pean täna kinnitama, et Claril ei olnud ajaloos ükskõik mis Covidi aeg on mitte ühtegi sellist momenti, kus me pidime kliendile ütlema, et me ei saa tarnida, sest meil ei ole mingit komponenti. Päriselt. Pole olnud sellist asja. Sa pidid tarneaega kohendama? Ei. Okei, müts maha. Müts maha, iseenda ees ja teiste ees ka. Ma ei ütle, et see on vedamine, et seal on nagu mingisugused õiged otsused, et me kohe modifitseerime, et see on nüüd nagu väga palju haakub sellega, mida Merilin, me kohe modifitseerisime kõiki plaani nii ette, et hakkasime kohe muutma, siis me nägime, et see tõmme ja see inimesed kodus raha kontol renoveerimine, see on lihtsalt nagu totaalne buum, mis tegelikult tegi siis tänase majanduse katki ja see on palju pikem lugu. Ehk siis meie probleem oli see, et kuidas nüüd leida, sul on hästi lihtne skaleerida platvormi, kui sul on tuntud brändid maailmas. See, mida meie teeme, on ju tegelikult Rätsepa ülikond erilisele kliendile. Et me teeme iga akna ja ukse mõõdu järgi ja kuidas sa siis standardiseerid ära selle, et see jõuaks õigel ajal nii, nagu klient tellis. Ehk siis see, mida me kõige rohkem õppisime, oli see, et ei ütlema seda, ma olen ka mingites intervjuudes öelnud, et me viisime sellesse valiku, mida klient saab valida palju kitsamaks, kui see oli see, mis meil oli ennem, sest me saime aru, et andmed ütlesid meile seda, et toome näite, et kui mingi Skandinaavia kodu me vaatame, siis kõigile tundub, või vähemalt meile tundub, et seal on valged aknad ja valged uksed. Ja tegelikult see ongi päriselt nii. Meie tänases portfellist 98% ongi valged aknad, valged uksed, aga samas enne Covidit meil oli punased ja mustad ja sinised ja see valik oli nii pikk. Siis me saime aru, et me teeme ise enda elu põhjendamatult keeruliseks pakkudes siis nende tuhandete akende uste kõrval siis 3 kliendile punast. Me ütlesime lihtsalt punastele, vabandust, me teile neid enam ei tooda. Ja meil ei ole mingisugust nagu brändi kahju sellest tekkinud. Ehk siis ma ei taha nagu olla oponent kriisile. Meil ei olnud kriisi. Kui siis ainult nagu positiivses võtmes, kuidas need kliendinaste portfell kõik... Ja me ei sõnastanud seda nagu kriisina. See, millest Merilin just rääkis, otse loomulikult kõik need inimeste ümbermängimine ja ohutus ja nii edasi. Aga kuna sul on nagu hoog nii suur sees nagu sellest käibe kasvatamisel, siis kõigil oli kogu aeg suunurgad ainult üleval, isegi kui oli keerulised ajad. Ehk siis lühiajalised strateegilised eesmärgid tuli kogu aeg ümber mängida, sest need täitsid liiga kergesti? Ei, sest et omanike ambitsioon on suur. Okay. Aga need täitusid viisil, mis oli seatud eesmärgiks. Ja kui ma veel küsida võin, sa selles suhtes seda lugu räägid väga hästi, kas sa pakud lõppkliendile rohkem seda customer experience'i osa või toote kvaliteedi osa? Miks ta peaks nagu sinu juurde tulema ja sinu juurde uuesti tulema või soovitama sind? Ja, me oleme nagu selle ära õppinud, et sa ei saa olla nagu ainult ühe asja geenius, selles mõttes, et kui me räägime siin tootlikkusest, ma ei tea, ma tegelikult ei tea seda statistikat liiga palju. Ma ei tea, kas meil ei ole üldse aega olnud lugeda midagi muud. Aga meil on nagu majas olnud esimene päev nagu mega lihtsalt sellised, kuidas ma ütlen, mingisugused mõõdikud. Ehk siis see, kui me toodame aknaid uksi, siis me sõnastame täna, kes on maailma parim, näiteks Skandinaavia või Euroopa mõistes, kes on ka globaalne bränd ja kui kaua neil kujub akende ja uste tootmiseks aega. Ja kui me teame seda muuseas, ärge küsige kuidas, aga lihtsalt me teame. Ja siis me oleme nagu kogu aeg öelnud, kui kaugel me sellest oleme. Ja teine mõte on nagu selles, et kuna me ehitame platvormi, siis sa pead seal ka olema ju kõige parem. Ehk siis see mõte on nagu see, et see unikaalsus ei ole mitte ainult kvaliteet ja mitte ainult see kliendi kogemus selles platvormis, vaid see, kuidas meie sõnastame enda majas seda, on niimoodi, et kui ta käib e-poes ja talle tundub, issand kui lihtne, see on see esimene wow-efekt. Kas päriselt saab olla nii lihtne? Me ütleme, et saab. Ja see teine wow-efekt peaks tulema niimoodi, et kui ta saab nüüd selle toote kätte, mille me muuseas viime tal ukse taha, ta teeb selle lahti, ütleb, et uskumatu, kuidas nad on võimelised selle hinna, selle aja jooksul tegema nii ägeda kvaliteedi. Ja kui me oleme nagu selle saavutanud, mille tõestuseks on siis nagu Trustpilot, kus me mõõdame enda kliendi nagu rahulolu, seal me oleme maailmaklass. Järelikult me midagi teeme õigesti. Okay.
enne kui ma Madisele sõna edasi annan, sa mainisid, et sa mõõdad oma valdkonna parimate vastu võtmiskiirust. Ma eeldan, et nemad teevad standardtoodangut, mitte rätseplahendust. Sõu, jah? Mul on väga raske tõmmata nagu piiri ma toon näite, on ju. Näiteks deltat ehitatakse. Oletame, et okei, siin on natuke teistmoodi arhitektuur, aga oletame, et siia kulub mingisugune 300 ühetaolist akent. Aga samas seal üle on selline uuselamurajoon, kus kõigil on mingisugused oma soovid. Siis ma väidan, et tänane akna- ja uksetööstus on nii võimekas, et ta suudab täita mõlemad enam-vähem sama efektiivsusega. Ma ei tea, kas kõlab uskumatult, aga mulle jääb mulje, et nii on. 5 akent? Sama. See, mida me tegelikult iga päev tootmises teeme, ongi see, et me üritame vältida variatsioone. Ma ei tea, kas see on äkki võõrsõna või? Ei ole. Ehk siis jätta kliendile mulje, et tal on võimalikult suur valik, aga tootmises kogu aeg variatsioone vähendada. Vägedalt. Ja Madis? Kasvava iduettevõttena? No 20. aastal, eks ju, oli siis esimene kriis, aga G-Scan nagu veel ei olnud. Ta oli loodud, eks ju, 18. Et sel ajal, kui Covid nüüd Eestis sisse tõi märtsikuu 20. aastal, siis me saime valmis alles esimese labori prototüübi. Neid oli 5 inimest. Et selles mõttes Covid ei andnud nagu ettevõttes tunda kuidagi. Kas ta võib-olla vahel segan vahele, kas ta andis samamoodi võib-olla positiivselt tunda nagu aknategijale, kui ma nii võin öelda, et raha oli kaasata kergem? Pigem positiivselt selles mõttes, et raha kaasamine alustasime juba 18. alustasime tõesti eraraha kaasamisega või vähemalt investorite otsimisega. Aga me ei olnud selles edukad 24. aastal. Ja 20. aastal, kui me olime jõudnud labori prototüübini, siis me hakkasime põhiliselt hankima ikkagi grandiraha ja praktiliselt terve 20. aasta läks meil just raha hankimise peale. Kui nüüd kriisidest rääkida, siis 21. aastal ja eelmisel aastal, et tõesti, kui need tarneajad läksid pikaks ja me olime jõudnud siis selle tööstusprototüübi arendusfaasi, kus meil oli juba siis vaja hankida kas siis mingit standardkomponente või eritellimise komponente erinevatelt ettevõtetelt. Üheks seal on siis pooljuhtsensorid, et nende tarneajad, kui varem meil oli 3 kuud tarneaeg, siis need läksid väga kiiresti seal 6 kuu peale ja pikemaks. Ja see on probleem, sest et meil on vaja teha prototüüpi. Jube raske on prototüüpida, kui sa pead ootama 6 kuud seda uut juppi. Põhimõtteliselt see muutubki võimatuks. Sa pead ka oma rahastust õigustama see... Jah, ei, see on väga suur probleem. Et põhimõtteliselt peab võtma riske. Et me ei ole veel kindlad, kas see prototüüp on see õige asi, aga me peame midagi ära tellima. Võib-olla ise lisan ainult nii palju juurde, et meie ettevõte on seotud üsna palju metallitööstusega, siis siia täiendavaks osaks, mida metallitööstus nägi suureks probleemiks, oli pakkumist vorpimine. Täna esitasin pakkumis lõppkliendile ära, ta otsustas seda 3 päeva hiljem, mis tähendas seda, et tuli see pakkumine uuesti teha, sest vanad kokkulepped enam absoluutselt ei kehtinud toormekriisi võtmes. Hinnad nii-öelda toormes lendasid lakke või on enam laoseisu saada. Ja oli üsna tavapärane, kus kliendid ennem kui jõudsid tellimuseni olid ühte pakkumist 4-5 korda üle kirjutanud. See on tegelikult tohutu aja raiskamine. Kahjuks väga vähe metallitööstust on platvormi baasil. Eestis on üks suurem keskkond, kes sellega täna tegeleb. Kui on selle poole omal ära automatiseerinud, siis läbi selle on lihtsam sisendeid saada ja teine on muidugi kriisivõtmes olnud võõrtööjõu kasutamine. Eesti metallitööstus on väga palju võõrtööjõu peal kahjuks või õnneks üles ehitatud ja kui sul poliitiliselt hakatakse seda kinni keerama ja ka sõda juhtub ja inimesed lähevad oma kodumaad kaitsma, ongi natuke keeruline.
ja natuke on hästi öeldud. Aga siit võib-olla küsiks ka järgmise küsimuse, et sellest eelneva kriisi võtmes, mis on olnud kõige parim õppetund või nagu osa, mida inimestega jagada selle õppetunni nii-öelda tulemuse võtmes, mis on andnud selle vau-efekti, mida oleks uskunud, kui on olnud midagi sellist. Ja siin võib-olla seekord küsiks Janarilt ennem. No meil on neid vau-efekte ikka palju majas. Ma julgen nagu kinnitada seda, et me arvasime, et protsesside ülesehitamisel on suur väärtus. Aga me ei julgenud arvata, et kui me läheme ikka sinna nagu superfookusega ja sprintidega sisse, et kui suur väärtus neil tegelikult on. Et põhimõtteliselt, ma toon lihtsalt siis selle mingisuguse, mingi mõõtühiku siia majja, et mis see nagu tegelikult tähendab. Ütelda, et oi, seal oli väga vau, et see ei anna nagu väga midagi. Et me ehitasime oma tänase tehase suurusjärg mingid 3000 akentust, tavaliselt jaguneb see umbes niimoodi, et 75% akmed, 25% ust. Täna selle tehase võimekus on toota umbes 8000. Sinna ei ole mitte midagi investeeritud. Ja see kõik on saavutatud, mitte midagi on halb öelda, sest et investeerid aega ja inimesi, see on ka ju investeering. Ehk siis see enamus on saavutatud väga marginaalsete pudelikaelte elimineerimisega, aga palju suurem efekt on selles, et sa oled tegelenud inimestega. Ja nagu, ma ütlen niimoodi, et maniakaalselt timminud mingeid kohti, mis juba tundusid head, aga said uuesti pudelikaelaks, sest et teised said veel paremaks. Mõne näite tuua? Jaa, muidugi. Meil iga päev niimoodi käibki. Ehk siis meil oli masinsaali võimekus. Masinsaal tähendab seda, et mingid masinad toodavad puutükke akendele ustele. Oli alati üle võimendatud, sest me teadsime seda ja seal oli kogu aeg nagu hästi selline turvaline, sinna ei pea sekkuma, me ei muretsenud väga selle tootlikkuse pärast. Ja meie peamine mure oli selles mõttes montaaž, mis oli, ühesõnaga, kus kõik asjad peaksid siis nagu kokku juhtuma, ehk siis kus toimub kõikide asjade abielu. Ja seal meil oli kogu aeg nagu see mure, et see on hästi inimtööjõumahukas, me ei läinud väga AI-sse ja robootikasse sisse, sest me ütlesime, et kui me ei oska seda niimoodi teha, siis kui me ei oska seda perfokaartide peal teha, siis mul ei ole mõtet arvutit osta. Et me peame selle niimoodi ära õppima ja siis me suudame äkki midagi automatiseerida. Aga selle me suutsime ära lahendada umbes 2-3 kuuga, mis siis pudelikael liikus üle öö sinna masinsaali tagasi, siis meil oli täiesti mõistuse otsas, et kuidas see nüüd siia järsku juhtus. Okei, see kõlas nagu äkki nagu üle võimendatud, eks me nägime seda enda juhtimislaudade pealt, aga see käib nagu kogu aeg niimoodi ja siis ta liikus värviliini ja siis ta liikus kuhugi viimistlusse ja ehk siis äge on see, ühesõnaga mu mõte on nagu selles, et äge on see, et ma soovitan nagu tööstusel tõestada seda ära, et kui kuhugi tekib pudelikael, siis mulle tundub, vabandage kui ma eksin, siis minnakse kohe poodi masinat ostma. Sest et muuseas tööstuse omanikele meeldib seda teha. Neile väga meeldivad uued masinad. Investeeritakse rohkem rauda kui inimestesse kahjus. Ja mulle ei meeldi masinad. Et siis mitte ma nagu, et kuidas sa saab tööstus teha, kui sulle masinat ei meeldi. Mulle ei meeldi see mõtteviis, et masin toodab väärtust, et mulle meeldib palju rohkem nagu seda tarkust sinna ümber ajada. Ja siis me tegime siis sellise kokkuleppe ende majas, et mitte kellegi ei ole võimalust küsida investeeringut põhimõtteliselt 6-8 kuud. Lihtsalt isegi kui on vaja, ei saa. See on sellise mängu. Ja siis see tõstis tootlikkus umbes 50%, mis nagu eurodes tähendab umbes iga kuu 800-900 000 eurot käivet juurde. Aastas 10 miljonit. Ja marginaalsust ilmselt ka väga ilusa protsendiga. Jaa, tootmises kindlasti jaa. Küsiks ühe sihukese asja juurde, et sa rääkisid kokkupanekust ehk assemble'ist, kus oli siis pudelikael. Kas see võit tuli sellest, et piltlikult öeldes tehti McDonald'sit? Et kuidas ma flipin selle toote kokku kõige kiirema, kõige väiksema liigutustega? Või see probleemi koht oli see, et ma tegelikult ei olnud kõiki neid asju hetkel kohe võtta, et asi kokku panna? No Toomas mõlemad. Algul oli meil ikkagi see häda, et tegelikult majasisene tarneahel on ka üks igavene saatan, millega tegelikult tegeletakse hästi vähe. Ehk siis me üritasime selle protsessiga paika saada, siis kui me saime protsessist aru, siis me avastasime, kui palju võimekus siin järsku tekkis.
Ja siis me saime aru, et noh, minu ideaal nagu tööstust ehitada on alati olnud see, et kuigi mul ei ole nagu akadeemiliselt olema finantsjuht, et ma ei ole mingi insener. Aga mind nagu kirg on alati tööstuses olnud, et kuidas kui me võtame mingi puidutööstuse, siis puidutööstuses nagu konkurents on väga madal võrreldes näiteks elektroonika ja või autotööstusega. Ja siis ma olen alati nagu idealiseerinud seda, et kuidas lahendada see probleem ja või McDonald's on ju. Ehk siis kuidas teha siis seda, mida me teeme hästi traditsiooniliselt olles, võttes eeskujuks absoluutselt teise tööstusharu. Et mitte, et sa ei arva, et sa oled jube hea enda suguste seas, vaid kui sa mõtled, et noh, mis level on täna nagu elektroonikatööstuses või autotööstuses, siis me ütleme, et me oleme umbes 20 aastat maas, nagu päriselt. Et siis kuidas seda siis järjest sinnamaani viia, et me ei oleks 20 aastat maas? Proovime. Ma arvan, et meil võib-olla selline auefekt oli, et kui oluline tegelikult on kõikidel nende kriisi aegadel ikkagi see kommunikatsioon. Nagu ka Janar ütleski, et inimesed on ikkagi tegelikult need kõige olulisemad, et mitte see nii-öelda need masinad sinna, et kui sa ikkagi inimestel selgitad ära, miks me mida teeme, miks me peame nüüd kriisi ajal nii tegema või naa tegema, et miks on oluline, et me hoiame neid vahesid või oleme nendes sektorites, et tegelikult see kõik nagu sündis nagu niivõrd sujuvalt ja nii ilma igasuguse nagu vastuseisudega inimeste pool, kõik said aru, et me teeme seda nende hüvanguks. Me teeme seda, et meil on tehas lahti, et inimesed saavad palka, nad saavad tööl käia ja kõik nagu toimib, et isegi kui tekitas võib-olla mingisuguseid ebamugavusi, kuna ABB on tohutu globaalne ettevõte ja see ohutus on meil tööstuse nagu A ja O grupi tasandil, et see on nagu täiesti sürreaal, mida nagu tegelikult me peame nagu grupi poolt jälgima, aga see on jälle suurel eesmärgil, et keegi saaks tööstud nii-öelda viga tootmises, et ikkagi on nagu teatud reeglid selle jaoks paigas. Isegi me tegime neid reeglid veel ebamugavamaks seoses nende erinevate kriiside tõttu, siis inimesed said väga hästi aru, et miks neid tehakse. Ja ma arvan, et see aitas ka meil nagu väga hästi ja väga valutult nendest kriisidest nagu läbi tulla ja siis ka nii-öelda inimesi ka ette valmistada juba nagu nendeks järgnevateks asjadeks, eks ju, et kui oluline, et kui teame, kui me kommunikeerime, ja põhjendame, miks me neid asju teeme, et siis inimesed juba on ka see vastuseis muutustele nagu väiksem. Mõnevõrra. Jah, mõnevõrra. Et võib-olla selline nagu, et just, et kui oluline see kommunikatsioon on just kriisi ajal, võib-olla selline, mitte et me enne ei kommunikeerinud, aga lihtsalt, et too hetk oli seda teha vaja veel rohkem. See kommunikatsioon on tihti peale võti, et me sinuga eelnevalt privaatselt rääkisime ka, et eestlane ei ole just kõige parem kommunikeerija. Et eestlane on harjunud, et kommunikatsioon käib ühtepidi, aga tegelikult telefon ja ka kommunikatsioon liigub alati kahtepidi. Ei ole ainult ühes suunas, et see peab olema ka teises suunas, et me võime kommunikeerida mida tahes, aga kui see sõnum ei jõua kohale sellised, mida ta mõeldud on, siis ta võib olla täiesti risti vastupidi tulema. Ja kuna meil on ka, eks ju, tootmistöötajaid on ju 3/4 meie töötajaskonnast on ju tootmistöötajad ja kes on ka väga erinevad taustadega, väga erinevatest rahvusega, sa mainisidki, et võõrtööjõud ju põhiliselt, teistest riikidest pärit inimesed ju tootmises põhiliselt töötavad, et kuidas nendeni teha see kommunikatsioon võimalikult lihtsalt arusaadavaks, söödavaks, need reeglid ka mõistetavaks, eks ju, et see on see, mismoodi meie ühiskonnas võib-olla midagi tehakse, võib-olla nende ühiskonnas tavaliselt nii ei tehta, aga meil see nii on, et kuidas see kõik nendeni viia sellises lihtsas keeles ja nii, et asi kõik toimib. Kuna siin on robotiseerimine ja üleüldiselt AI, siis täna on eelmise aasta novembrist vabavarana kasutada võimalik väga viisaka chati, mis suudab ka ühte kommunikatsiooni automaatselt väga mitmesse erinevasse keelde viia üliprofessionaalsel tasemel ja lahendada ära ka IT-tehnilisi asju, et see on kindlasti asi, mida võiks Eesti tööstus omale kasutusele võtta. Ma nägin, et siin nii mõnigi ei tohi korporatsioonis seda teha. Tahaks küll palju asju kasutusele võtta. Suurem osa vähe suuremad on sellega jah, aga Eesti on õnneks täis ka väga palju väikseid ettevõtteid globaalses võtmes. Jutt käib OpenAI chati GPT-st. Jah,
Minu kolleegid parasjagu juba testivad seda, kuidas sellega efektiivistada koodi kirjutamist. Meil on väga konkreetsed mingisugused andmeanalüüsid, suhteliselt lühikesed, aga siiski vajavad päris palju aega, et selle jaoks kood teha. Juba nad uurivad, kuidas sellega efektiivsemaks saada. Ja seda saab veel ära siduda visualiseerimispoolega, söödad sisse soovi, mida kommunikeerida ja sul tuleb juba animatsioon lihtsas võtmes, mida siis erineva keelegrupiga inimestele kuvada selliselt, nad aru saaksid. See on väga palju õppe kohti tööstuses ja igal pool mujal. Meie esimese poole päeva kogemus oli see, et alguses peame meie ikka teda ka õpetama. Ei saa päris usaldada pimesi. See oli novembris või see on nüüd täna veebruaris? Tänasel päeval, just täna hommikul võtsid mu insenerid selle ette. Juba on esimene tagasiside. Nädal aega tagasi minu siis üks kolleeg juhatusest kulutas terve öö. Aru saada, et kas on võimalik tõesti nagu täiesti uut arendust. Põhimõtteliselt ikkagi ta läks füüsikalisele tasemele meie tootearenduses. Et kas ta annab meile nõu, kas me saame sealt mingisugust uut ideed või mitte? Kahjuks vastus oli ei. No, seda on tuleb see, mis on olemas. Ja seda on mitmes keskkonnas välja toodud, et saab sulle aidata ära need probleemid, mis mujal maailmas on kuskil lahendatud ja on suurelt kella külge pandud. Aga uut asja tema täna ei loo. Kui kaugel me oleme sellest, et uut asja looks, see on juba teine küsimus. Aga Eesti know-how ja muu maailma know-how ja selle kombineerimine ja ka allapoole kuvamine, ma arvan, see on väga hea tööriist. Võib-olla küsiks niipidi, et millised koolitused või strateegiad on eelneva kriisi ajal aidanud ja täna kõige rohkem aidanud ja kui palju on võimalik saada head koolitust Eesti riigi sisese piiri ja väljaspoolt. Kõige on esimene, kes tahab selle nimel sõna võtta. Mis tasandist me räägime? Me räägime nii tippjuhtidest kui siis spetsialistidest. Ma võin alustada. Et kuna selle protsessi optimeerimisega me saime aru, et meil on vaja sellest mõttes, me üritame organisatsioonis olla väga läbipaistvad igal tasandil, et see on siis see kommunikatsiooni lugu, et see ei saanud tegelikult üldse alguse COVIDist, aga ta COVIDis muutus väga selgeks väärtuseks, et ühesõnaga minul näiteks ka omaniku tasandil ei ole liiga suuri saladusi, mis organisatsioonis toimub. Kui me kaasame kapitali või kuhu turgudele me läheme, meil teavad majas juba seda täna kõik. Et seal ei ole mitte midagi. Et see, mida me avastasime enda majas oli see, et ükskõik kuidas sa täna mingi tootmise optimeerimist või automatiseerimist või protsessid üles ehitamist mõtestad, siis sa mingil puhul jõuad ikkagi, ma ei tea, Toyota näiteni. Mul on see Toyota kuidagi mingi väike häirimoment, siis mulle tundus, et Ford tegi palju suurema arengu, kui Toyota üldse tegigi eelmisel sajandil, aga las ta sinna jääb, see on mul isiklik mingi vaatenu. Ehk siis meie võtsime kogu organisatsioonile kuni töötajate liidriteni, kõik tippjuhid panime ühte klassi istuma, intensiivne liin koolitus. Ehk siis aru saada seda, et ühesõnaga minu hüpotees oli kogu sellele koolitusele see, et me ei taha olla piisavalt süvitsi detailides. Me oleme hästi pinnapealsed juhtimises, me kuidagi tahame hästi palju teha korraga, aga tegelikult ei suuda fookust ja sprinti hoida. Ja siis läbi selle liini me tegelikult jõudsime senneni, küll, seal on palju muid harjutusi, kuidas kõik need stendid seisavad ja kuidas puhtus ja kord ja süsteem on ja nii edasi. Siis tegelikult läbi selle koolituse me jõudsime sellisele ühisesse inforuumi, mis on muuseas väga tähtis juhtimises, et siis sa võid ju juhina oota ja loota, et kõik saavad justkui aru, aga ma väitsin kohe alguses mitte keegi ei saa aru, mida ma tegelikult mõtlen. Ja kuigi ma pidin ise hästi palju kohanema ka kogu selle mõtteviisiga, et ma ümber sõnastasin seda ootust mitu korda selle koolituse jooksul muuseas.
Et algul mul oli üks ootus, kuhu me tahame jõuda, siis see kuidagi ümber sõnastus ja formuleeris lõpuks sinnani. Et mu sõnum nagu on puhtalt selles, et me ei fragmenteeri koolitusi, me ei tee nagu väga kitsastele gruppidele, vaid me üritame saada võimalikult palju inimesi, kes tulevad erinevatel tasanditelt ennem, et kus organisatsioon kasvab nagu meie, no ma ei tea, mingisugune 100% ka inimesi aastas on ju, siis et kuidas saada neid ühisesse inforuumi võimalikult kiiresti, et nad oleksid kultuuris, just nimelt kõige tähtsam, et nad oleksid Klarri kultuuris ja selles mõtteviisis hästi vähemalt sarnastel levelitel. Et see on siis meie kogemus nagu koolituselt, et me mitte mingid erilisi koolitusi tippjuhtidele ei ole nagu justkui teinud. See tähendab ka seda, et siis värbamisprotsessis sa elimineerid ära neid inimesed, kes kultuuriga ei sõnastu. See on meie majas kõige tähtsam. Ma ei tea, see kõlab nagu jumala klišeena start-upidest. Kõik räägivad sellest, issand, ilma kultuuritas, aga nagu me päriselt töötame sellega palju. Et meil selliseid asju nagu mingisugune toksiline töökultuur päriselt ei eksisteeri. Ma ei tea, äkki siin on mõned inimesed, kes teavad meie majast mingid inimesi, mulle tundub vähemalt, et te võite testida, aga ma väidan, et me märkame seda toksilisust kohe ja me üritame sellele reageerida intelligentsel ja mõistlikul viisil, et ma päriselt siiralt usun, et kui sa veedad nagu nii palju aega kuskil, milleks on nagu töö, ja kui seal on nagu ebameeldiv olla, siis mu meelest on maailmas nii palju valikuid täna, seal ei pea üldse olema. Ükskõik kes nendest, kellele ei meeldi seal olla. Kui ettevõte kasvab sellises mahus, siis ütleme lisakompetentsi väljaspool boostina sisse täna väga ei tooda. Üldse mitte. Me oleme hästi maja sisese tarkuse usku. Ma ei tea, kas ma kedagi nüüd petsin mingeid lootusi või äkki see ei lähe selle kursusega kokku, mis me aga me päriselt usume seda, et kui seda teadmist majas sees ei ole, siis kasutades konsultante on see võib-olla väga lühiajaline, kui üldse efekti andev moment. Mul on meelest sellise lisateadmise toomise majja võib selle asja veel palju segasemaks tuua. Ehk siis sinu kogemus on lisakonsultandid on olnud kehva tasemega? See oli väga meelevaldne tõlgendus. Seda mina ei ole öelnud. Ma ei ole seda usku, mis ei tähenda, et nad ei aita kedagi teist. Meil ei käi nii. Ja. Ma selle mõttes ka nõustun Janariga, et me ka üritame rohkem kasutada oma majasisest ressurssi, et meil on oma sisekoolitajad väga spetsiifilistel aladel, ka siis on, ma ei tea, Outlooki või Excelit, et oma sellised kuurud on majas nagu olemas, et me ei pea nagu otseselt midagi nagu sisse tõstma tootmisest, me ei hakka üldse nagu rääkima, sest seal ongi omad spetsialistid, kes seda väljaõpet nii-öelda mähise keerajatele või mähise valmistajatele üldse nagu teevadki, et me ei osta seda kuskilt nagu sisse, sest väljaõpped on 4-6 kuud, et see üldse nagu iseseisvalt võiksid hakata nagu mähist valmistama üldsegi, eks ju, et sellised nagu ka nagu majast väljast pigem võib-olla jah, selliseid mentorluse jaoks, et kui me tahame mentorlusprogrammi ja et me koolitame oma mentoreid, et siis meil on jah nagu välispartnerid, keda me nii-öelda kasutame võib-olla mingisugustel juhtimiskoolitustel ka võib-olla teistsugust vaatevinklit natukene tuua sisse, aga sellised basic koolitused me tahame ära katta majasisese ressursiga. Ja kõik muu advanced osa siis sisse tuua, see know-how jääks majja sisse, kes siis maja sees seda levitab. Ja. Et me näiteks saadame ma ei teagi kellegi kuhugile Power BI'd õppima, eks ju, et siis ta saab tulla ja selle nii-öelda knowledge anda nagu maja sees edasi. Ja meil on ka hästi palju ABB grupi enda poolt loomulikult tohutult palju nagu koolitusi, mida inimesed ise saavad võtta, käia, teha ka kaasa arvatud juhtidele, et Harvardi selliseid nii-öelda online koolitusi, et just nagu soodustada seda, et igaüks on oma maja nii-öelda peremees, et ise siis planeeri, millal mul on aega nagu konkreetselt neid koolitusi ka nagu läbi teha omas nii-öelda tempos, et siis, et rohkem jah, kasutatakse sellist majasisest nagu ressurssi. Ja kui ma korraks veel ütlen, et mis on võib-olla kriisiga nagu muutunud, nende kriisidega, siis vajadus just sellisele vaimse tervisega seotud nagu koolituste järele on tegelikult kasvanud. Sest kõik see koroona,
kõik see praegune olukord, mis puudutab seda Ukraina-Venemaa konflikti, et kõik see on inimestes tekitanud hirmu, ebakindlust või inimesed on altimad sellistele mõjudele, et mida see kaasa toob, mida see mõjutab, et ja siis meil on nagu võib-olla peame rohkem nagu inimestega ka vaimse tervise teemal rohkem võib-olla rääkima ja nendele sellist tuge nagu pakkuma, et kuidas nagu oma nende emotsioonidega hakkama saada. Vaimse tervise koha pealt tuleb mulle 2 kliendi lugu meelde. Üks on IT-partner ja teine on mehaanikainseneride punt. Mehaanikainseneridele mõjus koroona laastavalt, kui ta oli üksik poissmees. Ei saanud enam meeskonnaga nii-öelda kokku ja oma 4 seina vahel ta hakkama ei saanud. IT-inimene seejuures nautis seda 100%. Ütlegi, tulevad sellised erinevad asjad. inimgrupid, aga tulem täiesti. Jah. No meil koolitusstrateegiat ei ole olemas, aga ma võib-olla asi, mida tahaks kirjeldada või mis on nagu põhiline osa töötajatest on arendusinimesed. Peame katma erinevaid valdkondasid, aga siis meie selle tehnoloogia tuumaks on siis ikkagi kõigepealt see füüsika seal taga. Siis sinna otsa on vaja tomograafilist meetodit tunda. Sinna otsa vähekene, kuidas masinõpet rakendada. Tomograafilises ülesandes lõpuks meie tehnoloogia peab leidma materjali. Ehk siis on mingisugune nagu baasteadmine, mis on meie arvates vajalik, et need arendustöötajad, on ta siis tarkvara algoritmi arendaja või on ta siis detektorite arendaja, et neil oleks mingisugune baasteadmine olemas. Et seda me näeme, et see kindlasti hõlbustab nende ülesannete lahendamist ja üldse nagu ülesandest aru saamist, et millise ülesannete peavad lahendama. Et selle jaoks siis me nüüd sisekoolitused, et ta ei ole veel päris hästi välja kujunenud, aga põhiline on ikkagi siis individuaalsed koolitused, tõesti siis, eks ju, kes on siis tema otsene töökorraldaja või siis selle teema juht annab neid ja siis seminarid, mida mis peale. Just, et saaks nagu need baasteadmised võimalikult hästi siis jõuaks uutele arendustöötajate, kes enamus töötajatest on meil vähem kui aastaselt. Et enamus inimestest ei ole füüsikast või kuskilt masinast. Küsin niipidi, Madis, et kuna see strateegia ei ole täna välja töötatud ja kui täna on enamikel tööandjatel väga raske töötajaid leida, siis ma kujutan, et sul on see nagu eriti raske. Meil ei ole töötajate leidmisega mingisugust raske. Jah, ja see ei ole mitte meie nagu hea töö, vaid see on see teema, mis meelitab. Teema on niivõrd atraktiivne, et ei pea tegema reklaami. See asi müüb ise. See on meie selline kogemus, et see on tõesti meie õnn olnud. Aga siis töötaja nii-öelda leidmine on suhteliselt lihtne läbi atraktiivsuse, aga selle know-how peegeldamine ülevalt alla ühiselt, kas sinna taha ei ole mõelnud mõnda digitaalset võtit või lahendust, et miks see inimene peab nagu oma mõtted piltlikult öeldes baastasandil vähemalt nagu individuaalselt seda kogu aeg edasi andma, miks see võiks olla kuidagi onboardingu protsessis, kus ta saab selle baasmaterjali erinevatest keskkondadest, video ja muus materjalis kätte, siis on see küsimuse ring, kus see võib-olla seletusosa oleks. Ja selle ma unustasin mainida, et me on tegelikult juba niisugune nagu baasmaterjal on olemas ja seda me siis loome juurde, et just need, keda me uuesti siis värbame, et siis on olemas mingi baasmaterjal. Aga see ei saa minna väga siis, see ei saa minna piisavalt sügavale hiljem. Okay. Või vähemalt ei ole meil praegu, eks. Siis võib-olla küsimus Janarile. Kui oluline on täna muutunud sinu majas digitaliseerimine ja robotiseerimine? Kas sellega on majasiseselt personali
arendamine, drive. No meil ikka mõned robotid on, et siis on ju hästi, eks ju. Et ilma selleta ilmselt ei saaks. Või? Mine tea, äkki saab. Et ma küsin rumala küsimuse vahel, kui sa ütled, et võib-olla saab ka, et see on niisugune asi, mis minul ajab ma ei tohi siin öelda, et saab. Sellepärast ei ole see koht. Ei, vaata. Võib-olla ma peegeldan natuke liiga palju oma mõtet sisse, aga inimene peaks täna tegema rumalat tööd. Sellega 100% nõus. Minu jaoks rumal töö on see, kui ta teeb ühte liigutust 100 kordi nii-öelda päevas. Seda võiks lahendada täna teistmoodi. Nõus, jah. Ja kui selleks lahenduseks on näiteks robot, siis jumala eest. Ma loodan, et selle osaga nõustud. Jaa, 100%. Jaa. No, lihtsalt kiiret kasvu tööstuses on päris keeruline robotiseerida. Ja miks? Sest meie äri suurus on 25 miljonit ja mulle tundub, et see pole nagu mitte midagi. No, nagu suuruse mõttes see, kui suur ABB on? Suur. Miljardid on ja. Et siis ma saan aru, et see on nagu selline, et sul on juba nii suur nagu tugi või tähendab, sul on nii hea arusaamine kogu sellest asjast, et siis nagu neid sõlmesid ära robotiseerida, on nagu, sa standardiseerid ära mingisuguse protsessi ja ütled, et palun 3000 tükki sellised, eks ju. Ehk siis mida meie täna teeme see, et me ei taha lahendada ära robotiseerimisega järgmist etappi, aga me tahaksime jõuda arusaamisele, et milline on kontseptuaalne lahend. Ja see on minu maailmas nagu absoluutselt teine tasand. Et kuidas lahendada ära kontsepti on nagu selles mõttes, et sa oled mõelnud mitte ühe positsiooni efektiivsemaks muutmisele, aga sa oled teinud siis nagu 180 kraadi mõtteviisi muutuse, kuidas toota täna, toome siis meie näite, aknaid uksi. Näiteks meie challenge on täna selles, et ja meie, ütleme, ma ei tea, kas meie sektor, aga mõned on seda teinud juba. See mõte on näiteks täna selles, et kui meil on täna näiteks mingisugune 100 tootvat töölist, kelle siis käibe tootmise võimekus on selline 2 miljonit või? Suurusjärk, et kui me tahaks rohkem, siis peaks rohkem inimesi võtma, et siis ma prooviks niimoodi mõtestada seda, et kuidas lahendada seda ära nüüd nagu masinatega, millel on terviklik kooslus, mille sa oled ülidetailsed ära spekkinud ja skoopinud ja siis sa tahadki olla ühes kohas, ehk siis kuidas näiteks teha niimoodi, et see 2 miljonit tekib täna 10 inimesega. Et see on siis see arutelu, mida me nagu täna klaaris teeme oma järgmise etapi võtmes. Senimaani me paneme kõik pooled asjad manuaalis, mis meil oleks võinud täna juba ära ammu robotiseeritud olla. Ja siis see, kuidas me seda nagu masinatootjatele nagu väljakutsena esitame, on see, ma ei tea, see kõlab nagu jälle mingisugune, mis võrdluse sa siin tood, on ju. Aga see on tõenäoliselt niimoodi, nagu Apple'i mehed läksid algul Aasiasse, ütlesid, et meil on vaja sellist touchscreen, on ju. Siis kõik ütlesid, ei ole võimalik. Sellist asja ei ole maailmas tehtud, on ju. Ehk siis mitte sellepärast, et me nagu nii deep leveli loeksime, on ju. Aga see mõte on nagu selles, et me ei tee nagu mitte nagu 10% sammu, vaid me teeme nagu 100 versus 10 inimest, et see on nagu 10 korda. Kuidas sinnani jõuda? Ehk siis ümmarguselt täna on kuskil 20 000 eurot inimese kohta kuus väljalase. Suurusjärk. Ja nüüd on küsimus, et kuidas jõuda 20 000 pealt sama inimeste pealt, näiteks 30, 40 või 100 000 peale. Ja me tahaksime seal mingid etapid vahele jätta. Vahe hüpata. Ja tegelikult nüüd me oleme mingit järgmist sammu nagu paberi peal ja külastatavusega ja nii edasi planeerinud juba aasta. Ja me hakkame juba jõudma sinna lähedale, jah? Et vähemalt ta nagu teoreetiliselt peaks töötama. Ehk siis enamikud suur tegijad, kes teevad high mix, low volume tootegrupile lahendusi, on läbi kolistatud, sealt on mõtted saadud ja seal istuvad näiteks see, ABB on kuulus robotitootja, ehk siis me mitte ei räägi ABB-ga, vaid ABB jaa, täpselt, et kui sa näiteks mingi tarkvara täna integreerid, ma ei tea, PyDrive ümber on mingisugune väga suur ökosüsteem juba täna,
et kes lahendavad erinevaid probleeme, et see on see viis, kuidas meie jõuame siis robotiseerimiseni. Sest mulle tundub, meil endal mõistus puudub. Ma alahindan meid. Aga et me suudaksime nagu tegelikult kontsepti mõttes selle ära lahendada niimoodi. Me lähemegi jälle lahendama neid rumala töökohti ühe roboti või 2 või 20 robotiga, aga mulle tundub, et me jõuame lõpuks jälle ühte kohta, kus neid on palju ja nad on võtnud mingid tööd ära, aga tegelikult me ei ole rahul. Täna sulle see lisandväärtust sellisel mahul juurde? No see tehas näeb vägev välja, et seal on hea külastajad kutsuda, aga ma ei ole kindel, et see on see, mida me tahtsime. Ühesõnaga, mulle tundub, et see vägevus on midagi erinevat vist. Täpselt nii. Et sinu majas nii-öelda robotiseerimisega tegeletakse täna, saan aru, et selle nimel ka mõeldakse. Su ennevas jutus võib-olla ka digitaliseerimistase on ilmselt mõnevõrra parem kui selle valdkonna turu keskmine. Mõeldes su müügi... Ma julgen väita, et märkimisväärselt parem. Märkimisväärselt? Okei. Kas see on täna sellisel tasemel, kus enam fine-tune'ida midagi erilist enam ei ole, mis annaks wow-efekti? No me oleme kuskil 20% peal, et 80 on veel minna. Okay. Natuke on veel toimetada. Natuke on veel teha. Aga meil mitte midagi sellist asja, et selles mõttes selle äri unikaalsus on selles, et parim võrdlus on võib-olla, tõenäoliselt kõik on Ryanairiga lennanud. Ma julgen väita, et ma ei tea, vähemalt sarnase lennukompaniga. Kui Ryanair tuli, siis see kõik tundus nagu, kuidas ma ikkagi seda sealt broneerin ja seal on, kuidas ma seda, mis selle kohvri suurus siis peab olema ja siis need kohvrid ei mahtunud sinna sisse ja siis sa näed lennades üks hull hässel käib. Kõik said mingi trahve ja kõik kirjutasid ja 60 € jälle võeti ära ja mingi näts. Aga täna seda ju ei ole. See on kõik... Olukultuur üle. Täpselt nii ongi. Ehk siis see, mida me täna teeme, meie ehitame täna nagu see, et kuna need moodsad sõnad headless ja seamless, et see selline nähtamatu, mis juhib seda. Ehk siis see, et meie majas tellimus jõuab mingisugusesse andmebaasi ja nüüd tekib siis see AI moment meie majas, kus ma ütlen, et me oleme alles 20 peale. Kuna AI-d ei ole liiga head olnud viimasel ajal. Ja ma seda teadsin juba ammu, et teil ei ole sealt küll minuks midagi küsida praegu veel. Siis, et kuidas see machine learning tegelikult, meil oleks täna vaja majja sellist machine learningut ja AI-d, mis hakkab meie maja sees seda õppimist tegema. Mitte, et ma õpetaks maakera, et ma ei taha seda teha. Et see mind ei eruta. Et ma tahaks see, et see Open AI oleks selline, et kui ma ta rakendan meie andmebaasi külge ja annan talle mingid reeglid, siis ta iga päev toodab mulle näiteks, toon näite, eile saabuvatest tellimustest Janar tootmispätsi võiks teha 3 moodi. Nendel 3 on need plussid ja miinused. Ja siis sa sellega tagasisidega teda õpetad, yes. Et mis on see sinu suund, mis on tegelikult õige. See oleks siis see tase, kuhu me tahaks jõuda, et ta iga päev õpetaks meid ja meie õpiksime talt küsima nagu maja sees, et mida oleks tegelikult vaja homme näiteks flow või eesti keeles, ehk siis selle tootmise voo juhtimises parendada ja mis vea me eelmine kord tegime, sellest, et kui me mõõdame läbilased, siis see annab automaatselt tagasi sellele AI-le. Ja sellest me oleme mega kaugel. Jumal, ma rääkisin midagi, mis tundub nagu ulme hetkel. Endale tagasideks selle küsimuse vastuse osas, et kui ta sulle kuvab neid 3 näituseks 3 väärtust, kas siis üheks inputiks see võiks olla majasisene euro, mille baasilt sa otsustad? Seda on vähe. Üheks võiks olla küll, et alati on nagu väärtus, on ju. Aga seal võib väärtus inimese kohta ja kuna meil on variatsioon müügi suur ja tootmises tahame seda tasandada, siis sa võid selle machine learninguga algul sattuda õudselt vaimustusse, sellepärast, et igasugune masin, mis sulle midagi ütleb, on jumal lahe, on ju. Aga see võib olla ennatlik tegelikult, et kui sa saad natuke suuremaks või laiemaks või kiiremaks, siis need masinõppe asjad, mis sa umbes aasta aega tagasi oled ehitanud, ei osutu nagu päriselt tõeks. Miks see nii on? Ma julgen väita see, et meie majas oleme me ehitanud mingi ultra Exceli täna. Põhimõtteliselt meil ei ole täna ühtegi programmi, millega toodetakse aknaid uksi, vaid me toodame täna aknaid uksi Exceliga. Excel on väga võimekas. Ja me tahtsimegi sinnani jõuda, et minu meelest Excel on juba päris hea AI, kui sa oskad if'ide, look-up'idega ja seal makrodega mürgeldada, on ju.
ja see, mida me oleme näinud nagu kogu selle, noh, me nimetame seda mingiks masteriks, on ju, et me selle, kuhu me oleme jõudnud nagu aasta sees ise sellega, see on nagu öö ja päev, noh, kust me alustasime. Algul me tegime mingi super science'i sinna, arvasime, et me oleme mega kihvtid, on ju. Ja siis jõudsime nagu aasta aega tagasi, meil oli just eelmine nädal selle korda võistlus selle väikse tiimiga, seal on 3 liiget, et kuule, et vaatame seda aasta aega tagust versiooni, et issand, kas me päriselt olime ka nii rumalad või? See on nagu lihtsalt nagu, see on nii metsik ja nüüd ma mõtlen, et kui see AI on nagu nii võimekas, siis ta võiks mulle päevadega anda nagu seda, mida ma nagu aastaga Excelis suudan ise teha. See on meie siis väike kirg AI-ga. Ja kui palju sa oled selle nimel nakkasid inimesi majja toonud? Aru sul IT-ga natuke hästi sina peal? Meil on IT-ga hästi. IT kõlab, issand ma oma majas ühtse sellist sõna nagu IT mainida. Need tulevad kallale mul. Meil on ikkagi arendajad ja nii edasi. Aga see mõte on nagu selles, et me arvame, et noh, kuna see on, no ütleme, see OpenAI on nagu selle esimene suur avalik asi. AI on ammu igal pool mujal. Telefonid AI töötavad juba viimased 3-4 aastat. Et siis see on endiselt liiga vara, et sellele keskenduda ja mulle tundub, et nüüd see, kuna noh, ütleme, et see, noh, parim AI oleks see, et meil on isesõitev auto. Kellel on täna isesõitev auto? Ilmades, mitte kellegi. Noh, mingid protod on, aga põhimõtteliselt tänava peale teda ei tohi lasta niimoodi, et ta ise sõidaks. Ja mitu, ma ei tea, kas triljonit sinna täna juba pandud või sadu miljardeid. Ehk siis see mõte on nagu selles, et minu meelest on nagu väga lähedal suurele plahvatusele, et tulla nagu päriselt meie kõikide kätte. Ja me lihtsalt ütleme niimoodi, et me oleme kannatlikud, me vaatame, mis seal toimub, aga me sellega tegelikult 0 tegeleme. Ma ei usu, et täna on nagu mõtet sellega tegeleda. Muid põdelekaelu on nii palju veel? Ma väidan, et sellist tööriista pole, mis meid aitaks. Okay. Ja, et tegelikult sellist, et see on jälle see, noh, ma olen selle OpenAI-ga mänginud ju nii palju, ma olen lastud raamatuid kirjutada ja kirjutanud talle, et kuule, mis sa arvad, kui ma panen talle neid Exceleid sinna mastereid sisse, ta annab mulle vastuseid, siis tead, mulle need ei sobi täna, sorry. Ma tahan, siit mõni Aire inimene kuulis, et siin on üks väljakutset tootav inimene olemas. No jah, et sul tasub, noh, kuna me oleme ikkagi selles mõttes kindlalt USA on nagu kauge kaarega ees, on ju. Ja me oleme väga palju trackinud sealt, nagu palju seal midagi tööstuses tehtud on, et võib-olla juba gigantidel on midagi ägedat käes, aga meieni see pole veel jõudnud. Et seda saaks osta poestana. Ilmselt mitte veel. Kui ainult nii palju, et telefoni kõrval midagi öelda ja siis minna Amazoni, et on sul seal ees olemas. Seda küll juba saab. Nõus, jah. Eriline. Kuidas ABB-l on lood digitaliseerimise ja robotiseerimisega? No, millest alustame digitaliseerimises siis? Et loomulikult üritame teha kõike nii võimalikku digitaalseks kui võimalik, arvestades kui suur on ABB korporatsioon ja süsteeme, programme, iga riik maailmas kasutab erinevaid platvorme, siis on meeletu hulk nagu erinevaid süsteeme, erinevaid nii-öelda litsentse, mida tegelikult ABB nagu maksab. Võtan ette, et sinna taha läheb ka väga jõhker ressurss, et neid lihtsalt omavahel integreerida ja töös hoida. Ja nüüd on siis selline suur samm ette võetud, ehk kogu oma HR programmi või platvormi siis digitaliseerima, et me kaotame ära kõik sajad erinevad platvormid, mis kõik riikides nagu on ja paneme selle kõik kokku ainult ühte kohta. Ja see on nüüd 3 aasta projekt. Te ehitate ise selle toote või? Ei, meil on see toode olemas. Karbi toode? Nii-öelda modifitseerime jälle nüüd ABB-le kohaseks. Aga ikkagi karbi tootele võetud. Ja et see nüüd 2025 loodetavasti lähme siis laivi, järgmisel aastal lähevad testimised pihta. Nii et see on praegu mega suur digitaliseerimise projektust selles mõttes, et me saame kõik asjad nii-öelda ühtsesse platvormi, kõik mis suutab HR-protsesse just. Kui me võtame nagu sellest, aga kui me räägime robotiseerimisest, siis jah, meil on teatuid kohti, kus meil on robotid, nõus Janariga, et me oleme aastaid maas teistest riikidest, rääkinud ka ABB endas, kui me räägime Skandinaavia riikidest, et seal juba kasutatakse tunduvalt rohkem kui meil siin Baltikumis, eks ju, et lihtsalt kuidagi olda valmis
sammu justkui nagu astuma või ei ole seda julgust kuidagi, et siiamaani ikkagi jah, mingid asjad teevad masinad, aga nad ei räägi suga, ei anna sulle sisendid, et noh, sa võiksid homme teha teisiti, planeerida midagi teist, nõus Janariga, et nii lahe oleks ju, et kui keegi ütleks, et tee homme midagi nagu teisiti, kui sa tegid täna. Aga samas jälle, kui me räägin ABB tooteid, eks ju, me toodame sagedusmuundureid, eks ju, tuulegeneraatoritele. Kui me siin aastakümneid tagasi tegime sagedusmuundureid ala mingisugused paarkümmend kilovatti, mida nad suutsid nii-öelda siis toota, siis me tänaseks oleme nii, et on, mis toodavad 6 megavatti. Eks ju, et kui me siis just üks läks kuhugile minu meelest Šotimaale, mis siis siin Eestis nagu valmis tehti, et kui siis nii-öelda 4 tükki sellist panna üles Tartusse, siis need katavad ühe terve Tartu linna ühe päeva energiavajaduse nagu ära. Ehk siis, et sinnamaani me oleme nagu, ütleme, oma nagu toodetes nagu jõudnud ja seda ma nagu veel ei näe, et nagu AI suudaks nagu välja mõelda nagu seda tehnoloogiat, kuidas see sagedusmuundurid, tema efektiivsus, tema sellist asja nagu veel muudkui edasi nagu arendada. Antud hetkel ma näen, on ikkagi meie inseneride nii-öelda see nutikus ja see kreatiivsus, mis nii-öelda selle jälle vau-efekti nagu nii-öelda loob. Meie nii-öelda siis oma tehastes, mis on ka Euroopas unikaalne, on meil selline asi nagu Drives Reliability Center. Siis, et kust me testime siis nende sagedusmuundurid usaldusväärsust. Kui me loodame, et müün sulle, ütlengi, et ta peab 10 aastat vastu, kuidas sa siis usud, et ta nagu 10 aastat nagu vastu pead? See oleks omad testid tegelikult. Ja siis meil ongi eraldi keskus, kus meil on täis merekonteinereid. Iga merekonteiner testib teatud tüüpi sagedusmuundurit kliima nii-öelda siis olustikele. Siis miinustemperatuurid, plusstemperatuurid, niiskused, et vastavalt sellesse nii-öelda kliimatsooni, kuhu see tellitud on. Et vaadata 4 kuuga ära, kas ta 4 kuuga testitakse ära 10 aasta tegevus. Ja et seal on see, mis meie nagu insenerid siis nagu mõtlevadki nagu neid testkeskkondi nagu siis välja, et kuidas tagada siis toote usaldusväärsus. Et seda ma antud hetkel veel ei näe, et suudaks veel robot nagu selliseid asju otseselt teha või asendada nagu inimest. Okay. Sa korra mainisid seda, et ABB siseselt on mahajäävus Skandinaavia vastu robotiseerimises. On lihtsalt see ühe sükse fun facti, et Eesti tase robotite mahu Euroopa mahu vastu, kui taandame selle inimeste peale ära on, keskelt läbi on see 10–15 korda väiksem kui Euroopa keskmine ehk robotite arv 10 000 inimese vastu. Ja tendents on, nagu ma siin avasõnal ka ütlesin, et kahjuks see mahajäämise maht aina suureneb. Ja täna Hiina on 3 korda kallim tööjõu mõttes kui Mehhiko. Neil on roboteid 10 000 inimese kohta 15–20 korda rohkem. Usaldusväärseid allikaid otseselt ei ole, tõenäoliselt on isegi veel rohkem. Et proovi siis sellises väikses riigis hakkama saada. On teatud mahajäävus, aga ma loodan, et siin Aire aitab meil selle koha kaasa. Ja viimane sama küsimus siis ka Madisele. Kui palju täna sinu majas digitaliseerimise ja robotiseerimisega tegeletakse. Me korra mainis, et ka täna juba tegelikult robotiseerimisega tegeletakse, et sa võid ka sellest natuke rääkida. Neil üks robot juba majas on, jah. Ja mis puudutab protsesside ja tootmise digitaliseerimist, et sellega me veel ei tegele, et me ei ole veel jõudnud. Ikkagi arendustegevuse käigus ehitame midagi valmis. Aga meie ütleme, et kui nüüd rääkida just siis tootmisprotsessi automatiseerimisest, et mure on just see, et käsitsi ei saagi teha. Meil ongi vaja liigutada masin, millega saaks teha detektorit. Ja oleme kõigepealt välja arendanud detektori disaini, see on siis piiratud ära just selle konkreetse detektori tüübiga, millist disaini saab teha ja kuidas seda oleks võimalik toota.
sealt algas meie probleem pihta, et labori tasemel on võimalik käsitsi teha. Mõõdud jäävad väikseks, mis on keerukas. On niisugune peenikene millimeetrise läbimõõduga plastist optiline kiud. Ja seda on vaja siis laduda 10 mikromeetrise täpsusega üksteise kõrvale sadu tuhandeid, kümneid tuhandeid, sadu tuhandeid. Inimese silm väsib ära. Hinnad on suured, mitu ruutmeetrit. Ei ulata isegi käsi. Kuidas teha niisugust asja, kus on pidev rutiin, sul on vaja kogu aeg kvaliteedi siis nagu tagada. Et sealt algas meie siis probleem ja probleemi siis otsimise asi pihta. 2020. aastal võtsime ühendust mitme siis Eestis automatiseerimisega, tööstusprotsesside automatiseerimisega tegeleva firmaga. Ja 2021. aastal me tegime siis mitu eelprojekti, et leida kontseptsioone, kuidas siis seda protsessi nagu masina peal lahendada, mida käsitsi me seda ise nagu omaldasime, et kuidas on võimalik ehitada. Aga siis on küsimus, et kuidas seda üle kanda masin suudab nagu saada aru, et on võimalik küll mingit nagu mehaanilist protsessi üsna hästi siis disainida ette teha, aga teine asi on, et kuidas seda kontrollida. Sest et kui inimene midagi teeb, siis ta aegselt, üks mehaaniline masin ja samal ajal hunnik sensorid, mis kõik seda protsessi kontrollivad. Ladumistäpsus on ka 3 korda täpsem kui juuksekarv, ega siis inimene ongi natuke võib-olla vale seda protsessi läbi viima. On võimalik disainis teha niimoodi, mis nagu ise juhtimist sinna tagada ja et nagu seda vajalikku täpsust saada. Aga meil on vaja sadu ruutmeetrit midagi teha. Aeg pitsitab peale, me oleme natuke üle läinud, siis küsiks ainult igalt inimeselt ühe asja. Mis on teie soovitus oma sektori vastu, mida sektor võiks teha teistmoodi? Võtmed siis robotiseerimine ja digitaliseerimine. Teha teistmoodi võrreldes siis millega? Oma sektori vastu ehk et oma vaatevinklist, mida oma valdkonna sektor peaks või võiks teha teistmoodi, kui kogu sektor täna seda teeb. Oma maja vaate vastu nii-öelda. Loodan, küsimuse mõte on arusaadav, kui ei ole, siis ma proovin seda ümber formuleerida. Ma ei tea, kui ma võrdlen võrdlen tehnoloogia mõttes, siis konkurentidega ja sektorid, siis meil on maailmas 3 konkurenti. Ja esimene asi seal on see, tehnoloogia valik. Põhimõtteliselt, kui kinnistada ära tehnoloogia, siis sellega siis sa pead arvestama. Kui sa oled alguses valinud vale tehnoloogia, siis see lõpuks siis masina näitajad, mille järgi selle efektiivsus või tuvastusvõimet on võimalik määrata, et need on nagu sellega kinnistatud ära. Lõikad endale sisse sisuliselt. Jah, et alguses, kui teed alguses vale otsuse, siis ümber muuta, see on väga kallis ja siis väga vaevalik. Seda ma olen näinud, et esimene see tehnoloogia rakendaja Ameerikast tuli 10 aastat liiga vara. Ei eksisteerinud õiget detektortehnoloogiat. Nüüd ta on sellega kinni. Nende mõõtevõime on 10 korda väiksem tänu sellele, et 10 korda liiga vara, kui ei olnud õiget tehnoloogiat. Okay. Sektorile soovitus on nagu keeruline anda. Ma annaks parem omanikele soovituse. Ja minu meelest üks põhjus, see on nagu suurem pilt, miks meil on vähe roboteid, on tegelikult ikkagi mille, ta ei ole iseenesest tekkiv. Ma sõnastan näiteks selle ära, et kuna me oleme enamuses allhankemaa, vähemalt meie sektoris, et meil on, see on üks Clari ambitsioone samuti, et me päriselt siis suudame esimestena tõestada, et tuleb ikkagi Ida-Euroopa endisest blokist bränd, kes siis saab siis kui suureks? Skandinaavia ja Euroopa suurimaks, ütleme esialgu sellise ambitsiooni omas sektoris.
et no eks see odav tööjõud ju teeb sulle selle, et sul on ju lihtne Excel, mis ütleb sulle, et no mis robot, ja need robotid olid kunagi 100 000 ja täna nad on 10 või? Ma ei tea, kui palju nad maksavad, eks siis seal on kõik seoses omavahel. Aga ma pigem ütleks niimoodi, et kui sa sõnastad ära selle, et kus sa tahad nagu hea olla, sest igal pool ei saa hea olla ja mulle tundub, et me oleme liiga paljudes kohtades, üritame head olla, siis seda saabki ära robotiseerida, sest mulle tundub, et robotiseerimise, automatiseerimise ja digitaliseerimise maailma kõige suurem mure on selles, et kui näiteks nüüd Aire ja siin on tegelikult see võimekus ju täna olemas, ja palun teeme, siis kui sa palud meie tööstusel sõnastada probleemi, siis ma arvan, et me ei suuda sõnastada probleemi, mida me tahame lahendada. Ütleme ühe probleemi. Soovin siis tõsta märkimisväärselt tootlikkust per capita, ehk siis per inimene. Kui palju siis? Ja et kuskilt peaks nagu see vestlus pihta hakkama, et see on nagu kaasaegsed ärid, ma ei tea, teie olete ka venture capital maailmas, me ka natukene, et põhimõtteliselt nagu see, kes sulle raha annab, küsib, et mis probleemi sa maailmas lahendad. Ja ma arvan, et seal on päris palju kulda nagu selles lauses sees, mis need nagu tegelikult lahendad täna. Et kas maailmal on vaja järgmist automatiseeritud aknauksetööstust või on veel midagi muud vaja. Ja kui selle suudaks nagu ära sõnastada, siis tulevad need ülejäänud asjad sealt riburada. Ehk siis sul ei ole võimalik täna, meil on nagu lihtsalt nagu nii keeruline konkurent, meil on palju konkurenti versus 3, siis ma mõtlesin, et oleks meil 3 konkurenti. Ma ei tea, milleks see hea või halb on, aga tundus, et äge oleks. Mulle tundub see tõenäoliselt on maakonnas. No okei. See oli väga cool, et te olete seal, et ma elan teile ikka väga kaasa, et teil ägedalt läheks. Et siis see võti on, ma julgen väita täna on see, et tegelikult mitte sa ei automatiseeri ära tehast, vaid sa pead ära automatiseerima ja digitaliseerima ära nagu kogu vahela. Kogu protsessi. Ja sellest on vähe, et sa vaid ühe roboti. Seal on tegelikult ju, ma ei tea, meie supply chain. See peaks olema ka ju, ma ütlen, et see on nagu, kõigepealt leiutati külmkapp, siis vist, ma olen tehnoloogias mega madal, anna mulle andeks. Ja siis leiutati nagu konditsioneer, vist kuidagi pööras tagurpidi midagi. Et mulle tundub natuke samamoodi, et me õudselt läheme vaeva praegust nagu ise müügisuunal kogu selle tehnoloogiaga, kuidas see platvorm töötaks. Aga tegelikult täna me enda majas juba mõtleme, et see on see põhjus, miks ma tegelikult Klarri hakkasin kunagi ehitama eelmisest sektorist ära tulin, et mina üritasin digitaliseerida ära tarneahelat. Ma nägin, seal on nagu 0 motivatsioon. Ehk siis seal istuvad, ma ei pane stereotüüpidesse mitte kedagi, hallide viigipükstega mingisugused ülemakstud skandinaavlased, kellel on 0 huvi midagi täna muuta. Ja kui sa ütled sinna, et digitaliseerime midagi, siis tegelikult seal tekib protektsionism, ehk siis tegelikult nad seda kõike kardavad. Sest see käib nagu arvutid, siin on midagi ohtlikku, mingid noored mehed tulevad, õpetavad mind, Ehk siis see, mida me üritame nüüd Klarris ära teha, ongi see, et kuidas saada tegelikult selle digitaliseerimise kaudu kõik ühte punti nagu ökosüsteemi ja siis tulenevalt sellest ära automatiseerida läbi robotite tegelikult tööstuse. Kõik. Võtaks ainult sellele ühe täienduse lause, mis mulle meeldib robotiseerimises välja tuua. Inimtööjõuduse pangast ei too, roboti tootse pangast. Palgafondiga 1200 eurot ja sa panete 2-3 vahetusse. Ma võin mitte nõus olla või? Ikka, absoluutselt. See kõlas mega lihtsalt. Robotit tööle ka saada. Jaa, aga sinna selleks, et see 1200 saaks seda McDonaldsi tööd teha, sinna vaja metsikult ajusid ümber. Ja mulle tundub, et tegelikult on seal päris palju blokkerid täna Eestis, et ma näen Kenni siin, et tegelikult Atemiks et nende mure on täna selles, et neil ei ole tegelikult suurt ägedat klienti, kellega ära teha kõik see asi. Neil on palju igasugused väiksed, kes tahavad seda. Ja siis tegelikult nad ei saa teha seda fookust, et kuule, teeme midagi päriselt ägedat ja nad tunneksid ise ennast ka kindlana. Et me oleme mega väiksed, ja meie ärid on mega väiksed. Ja see on üks tegelikult Euroopa võrdluses, mulle tundub, mida ei taheta contenti panna. Sul on keeruline, meie ja siis versus ABB Prantsuse tehas.
ühele müüb 3 robotit, teisele müüb 300. täpselt ja tal tekib kohe see võimekus, ta palkab endale superstaarid arendusse, ta palkab endale, tal on see power teha mingeid liigutusi. Täna on ju nendel mega keeruline seda teha, sest et mitu vahendajat siis võin pardale võtta. Ma ei tea, mitu klienti mul järgmine aasta on, pole aimugi. Et see on selline, me üritame aidata. Ma ei tea, kui kaugele me jõuame, aga me tahame sealt seda teha. Merilin. Jah, mul oli ka, mõtlesingi, et ma ütlen midagi muud, et aga näed, Janar napsas mu selle ühe sõna sealt eest ära, et oligi just nagu see hirm, eks ju, ka nagu mingil määral nagu selle kõige ees on ikkagi nagu sees. Et ka meil ettevõttes on see hirm, et issand, mis siis juhtub, et inimesed kaotavad tööd või mis iganes. Tegelikult ei kaota, eks ju, et tegelikult need rollid mängitakse nagu ümber, sa nagu saad teha täisväärtuslikumat tööd, sa oled hoopiski nagu selle digitaliseerimismasina nii-öelda ema-isa ala, kes siis teda nii-öelda toidab, toetab ja annab nagu... Inimene läheb väärtusahelas kõrgemale. Et praegu me näeme ka nagu tegelikult kasvõi selles HR-projekti digitaliseerimises, eks ju, mis ju tegelikult terve ju maailma ABB riikides nagu toimub. Et see roll, mis lõpuks seal ütleme nagu praegult, kes teevad lihtsalt mingisugust näpuliigud, seda töölepinguid kõige lihtsamalt, eks ju, et nende roll tulevikus juba näed selle süsteemis on hoopiski midagi muud. Et see on nagu palju väärtuslikum, palju nagu selline inimesele selline, et vau, ma tahan nagu midagi tõesti nagu korda saada. Ma olen nagu süsteemi administraator, kuigi ma tegelikult et võib-olla teen nagu HR tööd, aga ma olen süsteemi administraator. Et need rollid nagu tegelikult digitaliseerimisega nagu muutuvad ja täiesti nõus ka nende Skandinaavia ega meil on see läbitud etapp ja see tõesti on nii, et inimestel on sellised hirmud, aga kui see reaalselt lõpuks jõuab see asi ellu, siis tegelikult on kõik õnnelikud, sest see teeb elu tõsiselt nagu paremaks, lihtsamaks, kiiremaks, läbipaistvamaks, sujuvamaks. Et mitte nagu karta ja tegelikult ikkagi jõuan jälle tagasi oma selle sõnumi juurde, kommunikatsioon. Aga siis ma loodan, me täna selle paneeli vestlusega natukene lõime lisandväärtust kuulajaskonnale ja äkki panime mingis suunas inimesi mõtlema. Aitäh!